O le mata upu e whā. E mua na sau Elia, i le o ai le aso Jehova. A wafa auta, o le ao o mai le aso e mua ai pe se umu. O na whaia i lea matangutunguto saito e wha mawalulunga uma. A toa mai e whaia mi o le anga uma. E susunu ina fo i lanto i le aso le ao o mai. Ua fetalai mai ai e o vau au. E le whaato i nai mo i lanto se a apo se lala au. Au au tau o e mata tau i lo wingoa. E alua e ante au tau le lao le amio tonu. E iai fo i le mea e malolo ai o na apa au. E o atu fo i au tau ma oso oso. Pe i o ta mai povi mai le fale povi. O na au tau so lia leo e amio leanga. A wifi i lanto ma efu i lalo o tau alo fi vai le aso o au tofia. Ua fetalai mai ai e o vau au. I au tau mana tu natu i le tu la fono mo se la au na. Na au polo ai atu ai i a te ia i ho repa. Ia Israelu uma. O tu la fono ma wha amasinonga. Fauta, o te awina atu i a te au tau Elia le perofeta. A o lei o mai le aso Jehova e sili, ma le matautia. Na te whaliliwina loto matua i whanau. Ma loto whanau i o lanto matua. Le yo waluatu, ma o teia le nuu i le whaafanonga.